Apa mawanan mémén nyainé tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat. Pang kéto nak matunangan tawang. Apa mawanan mémén nyai sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Beliang godén papat. Anggon mayah uang és plé-plé. Matunang-tunangan sing munyi duwé sing mani korban. Sawiréh mémén nyainé ngadep kucit tetelu kayang jani enu anggeha tekén I Dolar. Ngéngkén, ngéngkén, ngéngkén ngaé surat. Kétang iba nglantas saja. Dia misi surat, misi nganggeh kucit. Eh, siap malu, siap. Adi kétang nyamon. Tadi kénten mangkin dumun. Kita ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Puniki teka Dolar. Di kuping titiang ngomong, dodok, canak nu nganggeh kucit ké méméné Cablek tetelu to. Situ penekang. Tenek sakto angsutang ditu. Bener yang mau pelih sing angkit naké. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, ah? Ate kadang niki. Yén tulisan corét kita angkit.